Dumelang baheso la moetswe kgasong ena ya ditaba tsa Sesotho ho SABC 2 empa ha re qale ka dihlooho tsa tsona. Ba batlang ho fumana di-skills ba tle ka pele ba tlo fiwa di-skills ba trainiwe selemo kaofela. Mopresidente Cyril Ramaphosa o re mmuso o tlo etsa bonnete ba hore o theha menyetla mesebetsi molemong wa batjha. Majoro le masipala wa Tikologo o so ile ho Department of Water and Sanitation o lore ba kopa thuso. Malapa a mahlano a Boshofu Free State a sebedisa ntlwana ya moahisane ya mokoti ka ha matlwana a ona a tletse. Itlhoma rona ne le go re kopanye setšhaba sa rona motse wa rona wa Kimberley wa batho botle ba ratang go taboga gore ba nne le lefelo le gore ba kgona go taboga mo go rona. Sehlopha sa mabelo sa Taimaneng Kimberley provinseng ya Northern Cape se bile le lebelo la dikilomitara tse 20 a motsomong la ho tshwaya letsatsi la ditokelo tsa botho. Tseo re sa tswa di amohela di kuma hore mohlanka wa mehleng wa phethahatso wa Steenhof Marcus Jooste o hlokahetse. Menyetsi e bolela ha Jooste a ipolaile ho latela melato ya boqhekanyetsi ba ditjhelete eo a neng a tobane le yona. Lekala la bolaodi la boitshwaro ho tsa ditjhelete le sa tswa fa Jooste kotlo ya diranta tse dimilione tse 475 o ne a bile a ntse a fuputswa ke di-Hawks. Re atela pele Mopresidente Cyril Ramaphosa o re mahlatsipa a dipolao tsa Sharpeville ha shwela lefela mme o re boholo bo se boyentswe ho tloha ka 1994 ho fihlela ha jwale. Mopresidente o ne a tshetleha puo ya sehloho sehopotsong sa letsatsi la ditokelo tsa botho Sharpeville provinseng ya Gauteng. Mopresidente Cyril Ramaphosa o tholeditse bohle ba tsheditseng tokoloho ya Afrika Borwa. Phatlalatso ena e entswe sehopotsong sa mahlatsipa a dipolao tse soto tsa Sharpeville pejana kasheno. Ke ile ka ipha nako hoseng tjena ka kopana le maloko a bao ba ileng ba bolawa ka sehloho hona mona Sharpeville. Re ile ra kopana mane mabitleng re be re beya malomo ha re hopola bao ba re sileng. Ke a ba leboha ho ba teng ha bona. Afrika Borwa e tjamelane le phephetso ya leqeme la mesebetsi. Mopresidente o re mmuso o tlo etsa bonnete ba hore o theha menyetla ya mesebetsi molemong wa batjha. Ba batlang ho fumana di-skills ba tle ka pele ba tlo fiwa di-skills ba trainiwe selemo kaofela hore ba fumane di-skills ba tla be ba patalwa ka yona nako eno ha ba ntse ba rutwa ho fumana di-skills tsona tseno. Mopresidente o re nakong ena ho ketekwang dilemo tsa 30 tsa tokoloho ma-Afrika Borwa a lokela ho ananela ditshebeletso tseo mmuso o ba fang tsona. Ntho ena ya di-grant le di-pension tsa bonkgono ba ne ba e fumana hangwe ka morao ha dikgwedi tse 3. Le ha ba ne ba e fumana e nyanenyana makgowa bona ba fumana e kima e kana. Jwale President Nelson Mandela o ile a re ha kena mmusong a ba re di tlo lekana ho batho bohle. O boetse o seolotse ka bohale ho hlokofatswa ha basadi le bana ntweng e ntseng e rena pakeng tsa Israel le Gaza. Re tlamehile hore re lwanele le ditokelo tsa bao ba ntse ba hlopheha le dinaheng tse ding. Ke bua ka batho ba Palestina ko Gaza kwana ba ntse ba bolawa ke ma-Israel. Ate o sa le jwalo mopresidente o entse kgweletso baahi ba Afrika Borwa hore ba kgethe mokga wa kgetho ya bona ka la 29 Motsheanong. Moetapele wa PAC Mzwanele Nyonzo o boetse a ipiletsa hore letsatsi le la 20 Tlhakubele le rehelwe botjha ho bala dipolao tsa batho ba bangata ba Sharpeville le Lankan. Mekga e fapaneng ya dipolotiki e bile ntsweleng ho hopola baahi ba bolailweng ka sehloho Sharpeville ka 1960.
PAC e ileng ya etella pele letsholo la ho fediswa ha dipasa dilemong tse 64 tse fetileng e re letsatsi la 21 Tlhakubele le rehellwe botjha. Tanzanian masses, according to Khosana, a true son of the soil, would be amiss to call this day anything other than Sharpeville Day. Mekga e meng ya dipolotiki e seolotse mmuso ka ho hloleha ho ananela letsatsi la ditokelo tsa botho le hore mmuso ha wa etsa ho toma ho fetola bophelo ba baahi. I think as South Africans we need to really reflect and revisit the 30 years of our democratic dispensation. The ruling party does not want to recognize this day. They don't want to recognize PAC. The blood that was spilled here shall never be forgotten, as the outgoing president wants to expropriate it for themselves. Today, Sobukwe was mocked again. Today, Sobukwe was murdered again. Ka ho le leng EFF le yona e bile le tshebeletso ya sehopotso letamong la Dlomo. We've come here to tell the people of the Vaal that they are the ones that liberated us here in South Africa, way before it happened in Soweto, way before it took hold in Tshwane and in other parts of Gauteng. It started here. Nyontsho o boletse hore Narius Moloto ke le mao le nthadipedi ka morao phatlalatsa lengolo le re ne hlakore la haela PAC le tlo iketela dikgetho tsa monongwaha mmoho le mokga wa Al-Jamaa. Limpopo teng tonakgolo Stan Mathabatha o re mmuso wa habo o sebedisana le bommasepala ba province o rarolla mathata a metsi. Le a metsi e le tokelo ya mantlha baahi ha bana ona. Setereke sa Sekgukguni ke se seng sa dibaka tse nang le mathata a metsi. Tonakgolo ya Limpopo Stan Mathabatha o re ba dirile tswele pele go rarolla tlhokego ya metsi ka seleteng sa Sekgukguni. Sekere selete se tswela pele go itemogela tlhokego ya metsi le ge se na le matamo a magolo a mabedi. Mathabatha o re mmuso o tlo netefatsa gore badudi ba khumana metsi ka ge metsi le tokelo ya bona. The only problem that we are having now is through coordination. The coordination between ESCOM, the municipalities, and the National Department of Water Services, and I think of water and sanitation. And I think where I am right now, where I am, I can't say I'm satisfied. But I would say that I'm almost satisfied that we are getting there. Le bjalom ba bangwe ba badudi ba re ditokelo tsa botho tse go bolelwago ka tsona bona ga tlhahlo ba di bona. Mmuso wa rena wa leka mate diphetogo rena tjo mara go sana le tse di shothago go hlokego ya meshomo. Nna ke nya go bona itsela tsa gore na di lokile le batho ba ba hloka go metsi ba go swana le rena so ke tswa ke le ga malekane ke hloka metsi a mbona ke le mo. Phetogo tse ke nyaka go bona nna yo le ka muswa ke bona mathata a ditsela ka kwa tukulong ya geso ditsela tsa borena di tletse ka di-pothole. Meletlo ya lenyaga ya go keteka letšatši la ditokelo tša botho e tshamile go mengwaga e 30 ya democracy le dikgetho tša kakaretšo tšeo di tlo go swara go kgwedi ya Mei. Ke Mahlatse Phalading, ditabeng tša SABC, Steelport. A mang a malapa a diphofu tsa dipolao tsa Langaha ya ba karolo ya ho keteka letsatsi la ditokelo tsa botho Eastern Cape e leng letsatsi leo ka lona ho neng ho bolawe batho ba 35 ka selemo sa 1985. Malapa ana a re mmuso wa province ha wa ba etsetsa letho. Ketsalo ya bolawa ha batho bana e ne etsa le Kariga e ne e bitswa ka UTH. Mo mapolesa a neng a bulele sefako sa ditholwana bathong ba neng ba ya patong. Ise e le dilemo tse 39 ketsalo ena e etsahetse mme ba malapa ba ntse ba sa kgotsofala ka hore tjhelete e sebeditsweng mosebetsing ona wa kajeno e tshwanela hore e filwe bona e le ditlhapiso. We only had 2 meetings with the beneficiaries. The second one was yesterday and they were not happy, but we shared with them as to what is the metro going to do in terms of assisting them. We shared with them what is the province going to do in assisting them. Tonakgolo ya province Oscar Mabuyane o re ha thabiswa ke maemo a serapa sa diphofu le ha o le jwalo ho na le merao le ho tlisa seriti kuduing e wetse motse ona. Today is a holiday. It's a freedom day. South Africans should appreciate the freedom they are having today. It's a freedom that many of these people actually lost their lives for. It must not just be about us buying
staying at home. We must always stand up and do something for our communities, and how do we lift our communities. Not everything will be done by government. Maabui a no tshepisa hore selemo se tlang ho tla bonwa diphetoho malapeng a diphofu ha mmoho le serapeng sa bona. Sehlopha sa mabelo sa Taimaneng Kimberley provinseng ya Northern Cape se bile le lebelo la selemo le selemo la dikilomitara tse 20 ana le motso le mong le re letsweng ka mokaubere wa tokoloho Phakamile Mabija e le ho tshwaya letsatsi la naha la ditokelo tsa botho. Marathono yo tsenelwang ke batho ba bannye le bagolo o simolotse kwa ntle ga matsapa. Batabogi bano ba tabogile mo mobileng ya Kimberley ba fitile gape kwa mmileng o teeletsweng morago ga mokgaratlhela kgololosego le seteišene sa sepodisi ko a tlhokafaletseng teng. Bao ba itumelelang go taboga ba re seno ke nngwe ya dilo tseo di dirang gore batho ba kopane. Go supa gone gore Afrika Borwa e gololosegile re tla be re itumelela letsatsi leo ka motabogo ka e leng gore ke selo se se sa tlwaelegang. Mongwe yo batlhami ba mokgatlho ono a re o itumelela kgolo le ponelepelo eo mokgatlho yono e nang le one. Maitlhomo a rona ne le gore re kopanye setšhaba sa rona motse wa rona wa Kimberley wa batho botlhe ba ratang go taboga gore ba nne le lefelo le gore ba kgona go taboga mo go rona. Mare gore gape re thuse ba e leng gore ba batla gore ba taboge e le gore ba batla go lose weight kapa e le ka mabaka a pholo yalo le go supporta batabogi ba rona ba e leng gore ba eletsa go ka compete ko dimarathon tse tshwana le bo Comrades bo Sanlama yalo. Ba lelapa la ga Mabija ba re ba motlotlo go itse gore batho ga ba le seabe sa mokgaratlhela kgololosego. As a family, we're very, very proud of such events. We have been coming and supporting these events for a couple of years now, because we feel that as a family, this is what Phaki would have loved, making sure that it puts Kimberley on the map. Batabogi ba le 106 ba solofetse go tsaya karolo mo marathonong wa halofo wa Phakamile Mabija. Bagodi bao ba tlileng go tsaya karolo mo motabogong wa Lamatlhatso ba tlile go fiwa diranta di le dikete. Tebogo Msimanga, dikgang tsa SABC mo Kimberley. Bana ba bile le kabelo diketsalong tsa ho fetofetoha ha climate pele ho letsatsi la matjhaba la ho tadimana le diphephetso tsa ho fetoha ha climate. Kuzofuthumala KwaZulu-Natal eThekwini ngamaqondo obushushu aphezulu angu-27 degrees. Mpumalanga Mbombela udoba uko dudela. The temperature dzo gonya dza swikela 30 degrees. Nga masiari udo dana makole. Utloba ututetjiko ka masomepedi tshela mo mother tongue seat. Mme dikgang tse se monate ke gore Likubula mogote le tla tselela go gadimula karolo eo. Ho tla phola Gqeberha Kapa Botjhabela ka digarata tse 24. Ubujamo bezulu ngo-1950 ilanga litshisa kwamambala, abantu abayelele basela amanzi, kanti-ke endaweni ezinye lithi ukupholaphola. Ngiyathokoza. Moire tla fumana bolepi ka puseletso Mofokeng e leng kgaso ya hae ya ho qetela ka mora dilemo tse 16 re sebetsa mmoho le yena. Re le moifu wa ditaba tsa Sesotho re re tsela tshweu phoka. Kgaso ena ya ditaba e fella mona kopana le moifu wa rona wa ditaba tsa Setswana hosane ka yona nako ena. Ke yona taba. Mo ya ke tebohela ke bele go dumedisa go sumotsa tsela ka tseno ke tlhalosa gore maemo ga sebele dikarolo tse bophirima go tla be go ntse go hloka pula haholo ka mana ka provinseng ya Kapa Botjhabela fela dibaka tse ding go tla ba le pula diperesente tse 30 go isa go a tsheletseng haholo dikarolo tsena tse bohareng go isa gona Botjhabela mme ha re sebile tsela osane ga tla nne re bone go ntse go ina le mohudi hoseng re sebile ka mana ka Mpumalanga re sebile ka hona KwaZulu-Natal le dibakeng tsa Freestata ntle le mono pula e tla hape nakong ya motshehare dikarolong tse bohareng fela ha re sebile bophirima dipula di tla ba teng fela e tla hloka pula mana dikarolong tsane tse Kapa Bophirima ntle le mono ha re sebile bosuma tsatsi la ka jeno maemo a ka ba dipula tse kotsi mona mo go takileng bo Satlateng a tsela re sebile
letsatsi la hosane maemo a ka bang kotsi a dipula a tla ba mane mo takile mo sahlateng mane karolong tsa kapa tsa le ba bophirima ka stala hona Limpopo ntle le mono ho betsa hape na maemo a ka hlohleletsa mollo ha re shebile di temperature ka kwano ka province ya Free State re ka lebella hore province ena e be le maemo a hleng a futhumetsa ho lutle fela tsa mashomara romano vele ko mashomara motsomong ka mane ka Bloemfontein ha ile Bothaville e be tsa mashomara motsobedi mme feta mona re shebile ka hare ho province ya na le ba bophirima teng province ena e tla ba le maemo a hleng a futhumetse tla fela tsa mashomara motsobedi Mahikeng mashume a mabedi motsobedi ka mane ka Rustenburg ha re shebile province ya Gauteng teng province ena e tla ba le maemo a hleng a futhumetse tla fela tsa mashomara motsomehlano ka mane ka Johannesburg mashomara motsobedi ka mane ka Pretoria mme ha re shebile ka hare ho province ya Limpopo mane motsomoholo ka Polokwane tla fela tsa mashomara motseletseng tle le mono ho tla futhumela haholo ka mane ka Lephalale ka tse mashome mararo ha re shebile ka hare ho province ya Mpumalanga teng ka lebella province ena ya Mpumalanga e be le maemo a hleng a futhumetse tla fela tsa mashomara motsomehlano mona Mbombela mashomara motsomehlano ka mane ka Middelburg mme ha re shebile ka hare ho province ya ne ka KwaZulu-Natal teng ka lebella province ya KwaZulu-Natal di tla fela tsa mashome a mararo ntle le mono ha re shebile ka mane ka Durban e tla ba tsa mashomara a metsorobong mme ha re shebile ka hare ho province ya ne ka Botjhabela teng province ena e tla ba le maemo a hleng a futhumetse tla fela tsa mashome a mararo a metsomehlano ho tla tjhesa mona Makhanda mme ho tla futhumela haholo man Kabega ha re shebile ka hare ho province ya Kapa Bophirima teng province ena Kapa Bophirima e tla ba le maemo a hleng a tjhesa haholo tla fela tsa mashome a mane a motsomong ka mona ka Oudtshoorn ntle le mono ho tla tjhesa haholo man Lensburg ka tsa mashome a mararo a metsorobong mme ha re shebile ka hare ho province ya Kapa Leboya re ka lebella hore province ena Kapa Leboya le yona e be le maemo a hleng a tjhesa haholo ha re shebile ka Appleton e ka stala ka mona ka Carnarvon mohi tsana ta bolipkibe ha kana mme fela le tsebe hore le letsatsi ke letsatsi la ka la ho tetela ya kgaola yae